cofio ddeu swigo pan ti'n fach? Cofio? Ni'n neud yn y bath bore yma. Right. Wel, ni'n mynd i wneud rhoi mawr Rhew Sych, dry ice. Beth sy'n angen arno ni? Dŵr twym a sef o'n golchi llestri. Hwn fydd yn creu'r swigod. Beth yw hwnna? Dyma'r Rhew Sych. Neu carbon dioxide sydd wedi rhewi. Pan fyddwn ni'n rhoi blociau o hwn mewn i'r dŵr twym, mae fe'n cynhesu ac yn troi i fod yn fwg. Aros funud. Nag yw elfennau fod troi o solid i hylif a wedyn ni nwy? Mae'r rhan fwyaf, gan gynnwys dŵr wrth gwrs, ond mae carbon yn symud yn syth o fod yn solid i fod yn nwy. Nawn ni adio bach o ddŵr twym i'r bowlen. A nawr, menig mlaen. Menig mlaen gan bod Rhew Sych yn -78 gradd Celsius. O, adio o Rhew Sych. Cool. Nawr mae angen rhoi bach o sebon rhwng ymyl y bowlen. A wedyn defnyddio y bandage yma i greu'r swigen. O, mae'n gweithio! Yeah! Ti'n mynd pop o fe? Go on. Oh, wow! Be arall sydd ni? Wedi gorchuddio pen agored y cwpan yma mewn plastig a rhoi twll yn y pen arall. I fe drwy'r twll yna fydd y carbon dioxide yn gweithio mas. Ie. Os ni wedi daro'r plastig nawr, bydd carbon dioxide yn seithi mas trwy'r twll mewn ffurf cylchoedd. A, ti'n gweld nhw? Waw. Ond fel bod nhw'n troelli. Beth am fersiwn super size? Super size? Wedi troi y bin yma mewn i ganon air. Wy moyn gweld os allan ni defnyddio carbon dioxide i fwrw'r piniau drosodd. Pwy bynnag sy'n bwrw drosodd y mwyaf o biniau sy'n ennill. Ond Rhys, son i'n gystadleuol o gwbl, cofio? Da iawn nawr. O! Trigus i fyna. Mae Rhew Sych a'r dŵr poeth yn cymysgu'n y bwced i greu nwy carbon dioxide. 3. Wrth fwrw cefn y bwced, mae'r nwy'n cael ei wthio mas gyda digon o rym i fwrw'r peteli drosodd. Fi wedi ennill, fi wedi ennill.